Seguramente te preguntarás qué está haciendo este hombre. ¿Cómo a alguien se le puede ocurrir aplastar huevos de caracol? Pero es que, en realidad, está haciendo algo muy bueno para el planeta. Estos huevos son de una especie invasora llamada caracol manzana. Y cuando eclosionan, el problema se dispara. Devoran plantas acuáticas, arrasan cultivos como el arroz y desplazan a especies locales. Por eso, en muchas zonas se pide a la gente que, si los ve, los retire y los destruya. Así que no es crueldad. Es control de una invasora antes de que nazcan cientos más. Si ves huevos rosas en ríos o canales, no dudes en destruirlos.